Aleluya. Aleluya. Míayi ahlẽ nu le le si ke dze be míalé Mawu ƒe nya me ɖe asi ɖo eye viɖe si ko la tso eme na mí la ye nye esiawo. Wogblɔ be mílé esiawo me ɖe Mawu ƒe seawo me ɖe asi o lo alo eƒe le dix commandement me ɖe asi o. Eme be ye nye tsitsa na mí hekplɔ mí va Yesu gbɔ be woatrɔ mí wɔ ame yeyewo to eƒe edɔ nyui si ke ta yewo dɔe ɖo ɖa ɖo. Bene míatɔ zi ame dzadzɛwo ne ya ame gale kpe ɖo nya ya dzi ke elabe ame geɖewo mele nya dzi xɔ se gbeɖegbeɖe o. Vɔ Mawu ƒe nya nyuie ma yɔyɔ be nya nyuia, eye nya nyuia, enya nyuia. Aleluya elabe Yesu gblɔ be yee nye mɔ la. Eyae nye mɔ si ŋuti wokɔ na mí be wòanye mɔ yeye gbagbe si to xɔ xɔmetsovɔ me. Eyae nye eƒe ŋutilã. Amen. Yesu ƒe ŋutilã tsɔtsɔ na ɖe mía ɖe mía ta la, eyae ʋu mɔ si ke tu ɖo mí tsã va yi bena azɔ la míage ɖe kɔkɔeƒe ƒe kɔkɔeƒea. Emɔa ʋu na mí be míage ɖe kɔkɔeƒe kɔkɔeƒea. Ya ame si ke le kɔkɔeƒe kɔkɔeƒea la megale esia te o, ke le ele amenuveve ƒe kpɔkpɔ te eye dɔmenyo ƒe kpɔkpɔ te ye wòle azɔ. Nua medi be nɔvinyewo nase gɔmee ma. Amen. Eya ta ye míxlẽ yi ɖe xexlẽa dzi le eh, Biblia me si ke míatɔ axlẽ le lododo ƒe agbalẽ tame nyi kpukpui wuiadre me xeyi ɖe blatɔvɔ adea me ne míase gɔme Proverbe Proverbe 8 17 à 36. Alléluia. Proverbe ye megblɔ lododo ƒe agbalẽ míaxlẽe ne miakpɔ nu si ke eye enya nyuia gbɔ ku ɖe Yesu si ke nye e, e, emɔ la kple nyateƒea kple agbe la. Amen. Woɖe gɔme na mí le teƒe ma nyuie ne miase gɔme ne mianya be nyateƒee Mawu lɔ̃ mí ale gbegbe eya ta wòdi míaƒe enyo na. Amen. E, lododo ƒe agbalẽ tame nyi kpukpui wuiadre tsɔ yi. Melɔ̃a ame siwo lɔ̃am eye ame siwo diam la kpɔnam. Kesinɔnu kple bubu, nu xoxo, nu, nu xɔxɔ, nuxɔxɔwo kple dzɔdzɔenyenye le asinye. Medi matɔ xlẽ kpukpui wuiadre ke le lododo ƒe agbalẽ tame enyi kpukpui wuiadrea me. Melɔ̃a ame siwo lɔ̃am eye ame siwo diam la kpɔnam. Kesinɔnu kple bubu, nu xoxowo kple dzɔdzɔenyenye le asinye. Nye nye kutsetse xɔ wɔ xɔ asi wu sika kple sika nyuitɔ. Nye kutsetse xɔ asi wu sika kple sika nyuitɔ eye nye nukpɔ nye nukpɔkpɔ nyo wu klosalo nyuitɔ. Dzɔdzɔenyenye ƒe mɔ dzi zɔm mele. Dzɔdzɔenyenye ƒe mɔ dzi zɔm mele. Yesu be mɔ si ke ta na mí la, dzɔdzɔenyenye ƒe mɔe wònye. Dzɔdzɔenyenye ƒe mɔ dzi zɔm mele kple nu dzɔdzɔe ƒe toƒe. Emɔ dzɔ emɔ nyuie la dzɔdzɔenyenye ƒe mɔ dzi zɔm mele. Dzɔdzɔenyenye ƒe mɔ dzi míazɔ azɔ esi ke mínya mɔ si ke nye Kristo si ke nye mɔ la na mí kple nu dzɔdzɔe ƒe toƒe. Mikpɔa nu dzɔdzɔe ƒe toƒe zɔm míele azɔ. Megazɔna madzɔmadzɔ ƒe mɔ dzi alo eƒe toƒe o. Emɔ dzɔdzɔe, dzɔdzɔenyenye ƒe mɔ dzi mi le azɔ le dɔ si ke Kristo wɔ na mí vɔ ta. Ye tɔ kpe ɖe edzi na be yee nye mɔ la, nyateƒe kple agbe la na mí. Yesu ŋutɔ le gblɔm le fia be ɖe nya la gblɔm na mí be ɖe ebe ɖe aleluya. Praise the Lord. Dzɔdzɔenyenye ƒe mɔ dzi zɔm mele kple nu dzɔdzɔe ƒe toƒe. Ne ne mana kesinɔnu ame siwo lɔ̃am, eye made nu nudzraɖoƒe na wo fũu. Yehowa wɔm menye eƒe eƒe emɔ ƒe Go, gɔ, gɔmeɖo, gɔmetoto. Mi ɖe sea? Yehowa wɔ Yesu ɖe wònye eƒe mɔ ƒe gɔmetoto, eƒe nuwɔwɔwo ƒe gbãtɔ tso blema me ke. Tso tititi woɖom tso gɔmedzedzea me ke esime anyigba dzɔ kelekele. Wodzim hafi tɔ goglowo nava ɖo anyi, hafi ne tsidzɔƒe siwo me tsi le taŋtaŋ la nava ɖo anyigba. Wodzim hafi ne woava ɖi towo ɖe agunu agume. Medo ŋgɔ na togbɛwo hafi ne woava wɔ anyigba kple gbegbe kpakple anyigba godoo ƒe anyi anyi anyikɔ gbãtɔwo la, mele eteƒe mele eteƒe hafi wowɔ dziƒo esime wodzidze dzi nuka dziŋɔli ɖe to ɖe tɔ ɖe tɔ goglowo dzi esime wosa alilikpowo ɖe edzi me eye to gɔ goglowo goglowo dzi tsi bɔbɔ tsi bɔbɔbɔ esime woɖo seƒe na atsiaƒu ne megagbɔ eƒe se sedede dzi ayi o eye woɖo anyigba ƒe zɔ anyi la. Menye do, domenyila le egbɔ. Nye nye dzeme kɔ gbe sia gbe eye mewɔ dɔ abe fefe ene le eŋkume yawo katã ɣi. Mefe mefe me me mefe eŋu me yawo katã ɣi. Meɖe kuku mefe eŋkume yawo katã ɣi. Mefe le eƒe anyi anyigba dzi godoo eye mekpɔ dzidzɔ le amegbetɔwo ŋu. Eya ta mi viwo, miɖo tom. Woayra ame siwo dzra nye mɔawo ɖo. Ame siwo dzra yeƒe mɔawo ɖo, woayra wo. Woayra ame siwo dzra nye mɔawo ɖo. Miɖo to amehehe ne miadze nunya, eye migagbe migagbee o. Woayra ame si ɖoa tom hedzɔa nye ʋɔtru nu gbe sia gbe eye wòkpɔa nye agbo ƒe agbalinu dzi. Elabena ame si ƒe asi tum la, eƒe asi tu agbe. Aha. Emɔ la, nyateƒe la kple agbe, mise ya. Eye wòakpɔ amenuveve tso Yehowa gbɔ. Ke ame siwo dam ƒu la, wo, wo, wowɔ nuveve wo ɖokuiwo. Ame siwo katã lé fum la, ku dim wole. Nɔvinye, mise nya ya la lo. Ne wò ŋutɔ avo ɖe, nàxlẽ le gbe kemɛ atɔ xlẽ le nàse gɔme nyuie ɖe. Ne français gbe me la xlẽ nàxlẽ nàse gɔme nyuie ɖe. Elabe ele veve ɖe ne nye kpli wò. Elabe ʋegbea game la ɖea fu na mi gake abe dze be mía míaƒe gbe míadze agbagba míanɔ xlẽm eye míaganye ɖe edzi nyuie ɖe tsɔ wu tsɔ wu ame bubuwo ƒe gbe. Ne ame bubuwo ƒe gbe wole do gbe wole gbɔgblɔ wole do biɖebiɖe la, míawo hã ma mía mía magblẽ mía tɔ ɖi o. Mía tɔ hã míɖo la yi ɖe eme nyuie ɖe eye anyee elabe gbe ma ye Mawu tsɔ de nu na mí hafi wo wodzi mí. Mí magblẽe ɖi ava nɔ ame bubuwo tɔ do ɖikaɖikɛ o. Eye be míado mía ŋutɔ tɔ ɖikeɖike ne mía ŋutɔ tɔ nase gɔme nyuie tsɔ wu le Yesu ƒe ŋkɔ me. Elabe edze be míaɖe ɖeɖekpɔkpɔ nava wò ŋutɔ aƒewò me gbagbeagba hafi wòayi ɖe eduta. Nɔvi yewo ya ta metsɔe ɖe ɖokuinye dzi abe leke Mawu yɔ ne be mayi dzi anɔ gblɔ gbe sia gbe ƒe enya si ke wonye aɖaŋunya ya. na edukɔwo siwo sea gbe ya. Nɔvinyewo, Mawu le yra mi. Eya ta nenye be medi be maxlẽ le Fransegbe me hã, eya tsɔ kpe ɖe mia ŋuti la, medi axlẽ fia. J'aime ceux qui m'aiment. C'est en Proverbe 8, verset 17 à 36. J'aime ceux qui m'aiment et ceux qui me cherchent me trouvent. Avec moi sont la richesse et la gloire, les biens durables et la justice. Mon fruit est meilleur que l'or, que l'or pur, et mon produit est préférable à l'argent. Je marche dans le chemin de la justice, au milieu des sentiers de la droiture, pour donner des biens à ceux qui m'aiment et pour remplir leur trésor. L'Éternel m'a créé la première des de ses œuvres, avant, avant ses œuvres les plus anciennes. J'ai été établi depuis l'éternité, dès le commencement avant l'origine de la terre. Je fus enfanté quand il n'y avait point d'abîme, point de source chargée d'eau, avant que les montagnes fussent affermies, avant que les collines existaient, existassent, je fus enfanté. Il n'avait encore fait ni la terre ni les campagnes, ni le premier atome de la poussière du monde. Lorsqu'il disposa les cieux, j'étais là. Lorsqu'il eh, eh, traça un cercle à la surface de l'abîme, lorsqu'il fixa les nuages en haut et que les sources de l'abîme jaillirent avec force, lorsqu'il donna une limite à la mer, à la mer, pour que les eaux n'en franchissent pas les bords. Lorsqu'il posa les fondements de la terre, j'étais à l'œuvre auprès de lui. Et je faisais tous les jours ses délices, jouant sans cesse à sa présence, jouant sur le globe de la terre et trouvant mon bonheur parmi les fils de l'homme. Et maintenant, mes fils, écoutez-moi, et heureux ceux qui observent mes voies. Écoutez l'instruction pour devenir sage. Ne la rejetez pas. Heureux l'homme qui m'écoute, qui veille chaque jour à, à mes portes et qui en garde les poteaux, les, les poteaux. Car celui qui me trouve a trouvé la vie. Alléluia. Et il obtiendra, il obtient la faveur de l'éternel. De l'éternel. Mais celui qui pêche contre moi nuit à son âme. Tous ceux qui me haïssent aiment la mort. Écoutez l'instruction pour devenir sage. Ne la rejetez pas, mes frères et sœurs. Heureux, la parole de Dieu a dit, l'homme qui m'écoute, qui veille chaque jour à mes portes et qui en garde les poteaux. Car celui qui me trouve, celui qui me trouve a trouvé la vie. Yesu Kristo ye nye la via. Ye nye mɔ la nyateƒe agbe la. Ame si ke kpɔe la akpɔ agbe. Eye ame si ke ame si ke kpɔe la ekpɔ amenuve tso Yehowa Mawu gbɔ. Et il obtient la faveur de l'Éternel, de l'Éternel. Mais celui qui pèche contre moi nuit à son âme. Ke ame si ke wɔ nu vɔ̃ ɖe ŋutinye la, ele nu ka wɔ? Ele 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 nu ka veve do ye ŋutɔ ƒe luʋɔ. Nenema Biblia gblɔ na nye kpli wò ema. Le kpukpui blatɔ vɔ kpukpui blatɔ vɔ atɔa me va yi ɖe blatɔ vɔ adea me. Amen. Egblɔ be ɖe ke Alléluia. Medi be mía mía míase egɔme le afia nyuie nɔvinyewo. Car celui qui me trouve a trouvé la vie. Ame ke kpɔ la akpɔ agbe. Et il obtient la faveur de l'Éternel. Eye wòaxɔ amenuveve tso Mawu gbɔ, Yehowa gbɔ. Mais celui qui pèche contre moi nuit à son âme. Tous ceux qui me haïssent aiment la mort. Nɔvinye melɔ̃ abe ku be agbe. Yesu be ye nye mɔ la nyateƒe la agbe la. Eya ta agbe ye tsɔ va na mí. Metsɔ ku va na mí o loo. Metsɔ ku va na mí, tsɔ agbe va na mí. Eya ta agbe ye míanɔ. Eye míaganɔ agbe le anyigba dzi agayi ɖe agbe mavɔ me. Eya ye Yesu tsɔ va na mí. Trɔ ɖe Yesu ŋuti egbea. Mègatsi megbe o. Trɔ ɖe eŋuti le nyateƒe me, le gbɔgbɔ me eye wòaxɔ wò ɖe yeƒe agbe ƒe eh, mɔ la dzi. Bena nye kple míakpɔ agbe. Ŋusẽ ɖeke mele aɖu dzi o kpɔ gbeɖe o. Ne ele eya me ko la, enye dziɖula va kpe ɖo. Futɔ alɔ woƒe anyra wɔ ya wogblɔ be gake woado kpe. Elabena ye le kpli nye kpli wò. Nenema ye nya la gblɔ na nye kpli wò. Eye edzi mi xɔ se. Enya dzi mi xɔna sena. Eye nya la wɔna mi be mi nyana mɔ la ye mi kpɔna agbe la. Ta nɔvi nye, nenema wòle ema loo. Yesu ne yra wò kaka ne gakpɔtɔ nɔ yra nu le esi ke netsɔna wò ɣeyiɣi hehlẽ sesena nya yawo eye Mawu ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe ɖena eme na wò ɖe edzi kpee be nàtrɔ zi ame ŋutɔŋutɔ, ame dzɔdzɔe le Mawu me la, meka ɖi be ètrɔ zi ame mavɔ. Eya ta Mawu gblɔ be le xexlẽa me la, woayra wò elabena ekpɔa ekpɔa eƒe mɔ dzi nyuie ɖe ye nɔa eƒe agboa nu le ɣeyiɣi ɖe kpekpe me eye haleluya eye enye yayratɔ va kpe ɖo megbe yi o ye eta ye tsa yi xɔ ɖo labe ɖoa to yi ese eƒe nya eɖoa to yi ta la woyra wo kaka woyra mi kaka le Yesu ƒe ŋkɔ me wɔn ne yra o ke nɔvi siwo ma ne hã wɔn ne ganɔ mia ya le be hã mi le Mawu ƒe dɔ awɔ ema minɔ mam minɔ mam minɔ mam minɔ mam mia nɔviwo togoviwo nase gbe ya le Yesu ƒe ŋkɔ me mia nɔvi Yesu yo ye gba do ɖe miaƒe ŋkume gaƒoƒo ya me gbanɔ mia gbɔ eye wòle gbɔgblɔ na mi bena Mawu ne yra mi ne egayi ɖe ye bubu me loo le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me amen.